ये समसे है नैन नैन में विराज नैन नैन में विराज नैन नैन में विराज नैन नैन में विराज नैन लाल छवि तिहारी Nandalal chabi tihari Nandalal chabi tihari Nandalal chabi tihari Nandalal chabi tihari Murali mein madhura raag Murali Sa sa na na me viraj
Lord Krishna,
Gama pani sa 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 gama pani sa
Pani dare dani dava, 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 pani dare dani dava
dare dani da ba pani dare dani da ba pani dare dani da ba ne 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 me da ba ma ni da da ba ma ni ga da ba ma ni da ne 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 me ve da ba ma ni da da ba ma ni da da ba ma ni da ne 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 sabhi lagao daba ma bani ga cha daba ma bani ga cha daba ma bani ga cha ne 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 me vera daba ma bani sa sa daba ma bani sa sa daba ma bani sa sa ne jaldi ho gaya me vera daba ma bani ga cha daba ma bani ga cha daba ma bani ga cha ne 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 me vera daba ma bani sa sa daba ma bani sa sa daba ma bani sa sa ne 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 me vera Ni da ba ma ga re da ni da ga ma ba ni da ga ma ba ni da ga ma na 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 me be ra Ni da ba ma ga re da ni da ga ma ba ni da ga ma ba ni da ga ma ba na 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 me be ra Ni da ba ni da ba ni da ba ni da ba ni da ni da ba ma ga re da na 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 me be ra Ni da ni da ba ni da ba ni da ni da ba sa ni da ba ma ga re da na na Hallelujah Nire da ni da ba, nire da ni da ba, nire da ni sa ni da ba ma ga re da. Na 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 me be ra. Nire da ni da ba, nire da ni da ba, nire da ni da ba ma ga re da. Nire sa ni sa ni da ba ma ga re sa. Nire da ni da ba, nire da ni da ba, nire da ni sa ni da ba ma ga re da. Na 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 me be. Nire da ni da ba, nire da ni da ba, nire da ni sa ni da ba ma ga re da. Na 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 na. Sare da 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 ma ga re da ni da ga ma ba ga ma ba ga ma ba na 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 me be ra Sare da da ma ga re da ni da ga ma ba ga ma ba ga ma ba na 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 me be ra Da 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 ma ga re da ni da ga ma ba ni da ga ma ba ni da ga na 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 me be ra Da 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 ma ga re da ni da ga ma ba da ga ma ba ni da ga na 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 Gare da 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 Baba ma ga re da ni re da ni da ba ma ga re da ni da ga ma ba ma ga ma na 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 me be ra Baba ma ga re da ni re da ni da ba ma ga re da ni da ga ma ba ma ga ma na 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 me be ra Baba ma ga re da ni re da ni da ba ma ga re da Ni re da ni da ba ma ga re da ni da ga ma ba ma ga ma na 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 me be ra pa pa ga re da ni re da ni da ba ma ga re da ni da ga ma ba ma ga ma na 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 me be ra pa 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 ni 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 da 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 da